Hai, iki lo Mila. Hai guys, jadi ini tuh lagi musim batuk pilek gitu. Nah, berhubung ada buah pir. Nah, buah pir rebus ini banyak banget guys manfaatnya. Kukus ya guys ya. Nah, cara pembuatannya itu kita cukup siapkan satu buah pir, terus kayu manis sama jahe. Terus kita bikin lubangan kayak gini nih. Kita bikin lubangan kayak gini. Terus itu kita masukin kayu manis sama jahe. Nah, terus kita tutup guys, kita tutup, kita kukus kurang lebih 30 menit. Ini aku ngukusnya 30 menit sampai dia keluar airnya kayak gini. Nanti airnya ini yang kita minum sama buah-buahnya kita makan ya guys ya. Ini manfaatnya banyak banget, di antaranya untuk kalian yang batuknya bener-bener susah banget sembuh nih ya guys, kayak aku. Ini enak untuk meredakan tenggorokan, pilek, hidung tersumbat kayak gitu. Bagus banget guys manfaatnya nih ya, buah pir kukus. Ya guys, jadi ini tuh jahe, aku masukin jahe 1 jempol kecil gitu loh guys, pokoknya aku potong kecil. Jahe, terus kayu manis, terus aku lubangin kayak gini. Aku masukkan semuanya, terus aku kukus kurang lebih 30 menit. Nah, nanti tuh bakalan keluar sendiri guys airnya. Nah, airnya itu yang kita minum untuk meredakan batuk pilek. Ini aman juga untuk bayi ya guys ya, untuk balita bawah 5 tahun yang batuk pilek nih. Nah, ada airnya. Ini tadi habis aku minum jadinya berkurang. Masya Allah. Terus ini juga bisa dimakan dagingnya. Ini enak juga kalau ditambahin dengan madu guys.